2007. aastal sai Eestist maailma ajaloos esimene riik, mis sattus välisriigi poolt korraldatud küberrünnaku alla. Eesti riigi infosüsteemid pidasid rünnakule vastu. Pärast seda intsidenti on Eestist saanud küberturvalisuse eestkõneleja kogu maailmas. Eesti esimene õppetund oli, et küberruum ei tunnista riigipiire. Seetõttu on rahvusvaheline koostöö eduka küberkaitse alus. Alates 2008. aastast asub Eestis NATO küberkaitse koostöökeskus, mis tegeleb küberkaitse alase teadustöö ning väljaõppega. Keskuse eestvedamisel on välja antud rahvusvahelist õigust küberruumi kontekstis käsitlev Tallinna käsiraamat. Küberkaitse koostöökeskuse korraldataval Lock Shields õppusel osaleb igal aastal üle 1000 küberturbe eksperdi 30 riigist, et mängida läbi riigi kriitilise infrastruktuuri kaitsmise erinevaid stsenaariume. Aastal 2020 tõstatas Eesti esimese riigina ÜRO julgeolekunõukogus küberkaitse temaatika. Euroopa Liidu siseturvalisuse valdkonna olulisemaid IT-süsteeme juhtiva ja haldava Euroopa IT-agentuuri peakorter asub Eestis. Samuti on siin Euroopa Liidu küberkaitse tippkeskus EU Cybernet. Tulevikus hakkab küberturvalisus mängima üha suuremat rolli meie ühiskonna toimimises. See nõuab suuremat rahvusvahelist tähelepanu ja koostööd. Lisaks küberruumi kaitsmisele peame hoolitsema ka selle eest, et küberturvalisuse nimel ei ohverdataks demokraatlikke väärtusi, nagu internetivabadus ja inimõigused.